Saluton miai aliai esperantistoi. Nun mi veturas al al Philadelphia. Nei mi estas en Philadelphia nun. Kai mi iras al mia lernejo. Ĉar mi volas studi, mi volas lerni ion. Kai mi volas diri ke mi estas tre felice ke mi estas en ĉi tio grupo kai mi ŝatus inviti al vi por krei to make por krei videon en Esperanto kaj por diri io en Esperanto, diri ion en Esperanto al al ni yeah. kiel ne. Ok, ĝis revido. Bye. Ĝis.